Tuni tâk date ni 8 tiang Manipur Area Home Crusade mang kit thei ding ah Lalpa'n hun pha ei pia. Masapen in i biak uh Pathian kiang kipâk thu i gen u hen la. Pathian chibai bûk hitiu. Aw ka hinna, Lalpa pâk inla, ka sung ah um zosiate hin a min thiangtho pâk tau hen. Aw ka hinna, Lalpa pâk inla, la chung ah phatna zosia kha hemil kin. La man theilona zosia a ngaidam a, la natna zosia a hidam a, la hinna thina khuk ah kipat in hukdok in, ngilneina leh khuatuana ah khuksak in, la dam sung sin thilpha'n a hun hi tai in, tichun la tanglakna chu mupi vanglai gual ah siam thak in a um sek hi. Pathian kiang pauchap hitiu. Lalpa, hun pha lei siampiak kit a, tuni tâk hun ni 8 tiang chan nangma'n lei pui tung a, Home Crusade ka la patteu sunzawm kit thei ding ah nangma'n kamau lei puipiak a, hun pha lei piak ziakin la kiang kipâk thu ka hung gen ui. Tuni tâk ah Lalpa, Home Crusade in mun ate, phone mangchate leh thil chuam chuam ah, mun chuam chuam ah umte'n a la zawmtute zosia leh zia Home Crusade program a la thiltute zosia â dingin Lalpa, ka hung pauchap piak a, nangma'n Thagau Thiangtho in umpi inlang, in mun ate umna mun chiat uh taksa leh thagau ah lawkna kochuamte'n ka nei thei ding un, ka program ding zosiau, zia tak mun ah umte hita hen lang a la thiltute zosia leh mun chuam chuam ah ka kochuam chanpiteu â ding ah malsawmna hi dingin, tuzan ka program zosiau la min lopi dingin la khut ah lân in, la panpina ngaina in ka Lalpau doi tak Jesu min ka don uhi. Amen. Program vak sim thai tin u, tuni tâk date ni 8, tha 5, kum 2020, speaker ding uh Tangval S T Satboi, Revival speaker ahi. Zing date ni 9 khu i la puan tâksa gual in Tangval S T Satboi, Revival speaker ma hi'ntin, Pathian ni chan hi vak puang hitiu. Ni 10, tha 5, kum 2020, Pathian ni, dâk 11 hi zingkal lam ah Reverend S Lama Vaiphei, Pathian ni zing coordinator in Pathian thu chanchinpha i genpiak intin, nitâk lam dâk 7 kit ama in Tangval S T Satboi, Revival speaker pat in Pathian thu ngaithâkna nei ding hiu. Hi chu i kimat ding dan uh i vak puan lawk thei hen la. In mun ah YouTube ah a la, zia Home Crusade a leh thiltute leh a la zawmtute zosia Pathian thagau pawlna i chan thei ding un eu inle, gun tak in pan a la lai tin u, tulai kikhopna sunzawm thei ta dilo in a hin, zia Home Crusade program mangcha in theitawp sua in Pathian a la buan chiat dingin le i vak kichial u hen la. Tu'hin Pathian thu ngaithâkna lam lut to dingin kisai tin u, Revival speaker Tangval S T Satboi a hun man tam tak lo dingin i ko tau ahi. Tuzan hun Home Crusade program zan nina tiang ei puitungtu i Lalpa Pathian kiang kipâk thu i vak gen masa. Home Crusade ei Manipur area in office lam kipat in a hung vaisai uh hi lungdam um ka sa tak zet ah, zia na chun keima ngei le Pathian thucha poimaw tak mai gen ding hin doisakna ka chang a, ka lung a dam, ka kipâk tak zet a. Doisakna ei chantu lawipate chung in kipâk thu a vel ka vak gen kit hi hen la. Zia ban chun mun tin ah le en, YouTube lam ate ahilo ahileh TV lam ate a lente zosia Lalpa Jesu Khrista min in chibai ka hung bûk ahi. Tuzan hun a hin thumakai gen ding tamtakte ka nei a, ahinla Lalpa'n hun pha ei piak ahi chun hunte haw hi ka nei nalai in ka kihe. Hi ka chun thumakai tam kha gen lo ding kisa hitin, zan masa hun ah khan EAS a kipat a hin Missionary Day zan ahina tawh kiton in, Missionary lungthim ti thupi mangcha in, Pathian chanchinpha hung tuttute keng mêlphat dante leh amau kipiak dante, a lul dante haw kha i vak ngaitha, lungdam um tak zet ah, a lopi khop mai ah. Tuzan hun a hin i Home Crusade program thupi ah puitute haw'n, office lamte haw'n a la guanggal Pathian nai ti thupi mang a hin Pathian thu a la holimkhawm ding kisa hitin, thupi hi mi chuam chuam in kihung gen ding ahi ziakin, i gen dan kha kibang lo ding ahi, a bul i lâk dan le kibang lo ding ahi. Maleh Pathian thu chu mun khat a luang khawm ahi, thakhat a chia khawm ahi. Zia na tawh kiton chun tuzan hun a mun tin a thiltute zosia, Pathian thagau pawlna chang ah i sermonte haw, i home crusade programte haw hi a la lawkpi ngei ding ah Pathian thagau pawlna chang ding leh Pathian a la nai ding ah hin doisakna ka hung lan ahi. Pathian thu a la ngaitha zom ding kisa i tin. Leviticus bung 10 châng 3na hi sim hitin, a zaw phat leh Sam number 73 châng 28na sim dingin kisa hitin. Pathian thu thiangtho ngaitha hitiu. Ziaphatchun Mosi in Aron kiang in, Lalpa'n a la gen kha zia hi ahi: Keima ei nai tapote kiang ah thiangtho in kilang ing ka tin, tichun mi zosia âng ah chun chawisân in um ding ka hi, a la ti kha, a ti. Aron chu gen ding helo in a thip tai. Sam 73 châng 28na. Pathian thu a la ngaitha zom hitiu. Kei â dingin vang Pathian nai a um hi a pha ahi. Lalpa Pathian chu kihumbitna'n ka mang in, la thilbawl zosia ka gensawn theina dingin, Lalpa'n a thu a thak in ei malsawmpiak hen la. Pathian man kun in pauchapna nei hitiu. Aw hatchungnung pen ka Lalpa leh ka Pathian, ei hepitu Hepa, tuzan tiang chanpha ah nangma maimang ah la chateu la thu la kipawlkhawm kit thei ding ah, mun tin gam tin ka umna chin uh nangma'n lei kithuapi hun pha lei piak ziakin kipan kipâk thu ka hung gen uh ahi. Ka Lalpa leh ka Pathian Hepa, sual in a henchâkte haw, sual ngawngkul a tâng ta sate haw thamdok dingin nangma tuzan in hung kisala inla, nangma hung naina chang helote'n nangma hung nai u, nangma hung nai zing ka hi ti kihetchian nailote leh kihetchianna ding un, tuzan in ka home crusade uh a zan in ai nangma'n hung luat dim inla, thagau in nangma'n la mite chung ah hin thagau nasepnate hung zalensak in tin ka hung chial uh hi. La thugen dingtu bangmalo ma hi nangma'n ei mangchan la, tawm tak ah nangma la chên ahi chun lopi tak mai a suak sek a, musit um pen ah nangma la chên ahi chun Hepa, khawvel mite'n en liam maleu la min bep chu chawisâng a um sek ahi. Tuzan hun la mite kiang ah thugen dingin nangma'n keima ngei ei mangchan tin, ka hun leh keima ka Lal Jesu Khrista min a khut in ka hung kivopsak ahi. Amen. Leviticus bung 10, châng 3na i vak sim ah khan, ziaphat ah chun tin i pan a, a châng bul lam ah khan bang a hem? Bung 10 châng 1na kha i vak sim suk ahileh a thupi khan, Nadab leh Abihu gitlona ti hi ahi. Nadab leh Abihu chu kua cha hem ti hi vak ngaitua hitin. Zia chu ahileh Nadab leh Abihu hi Aron cha ahi, Aron chate ni ahi a. Amaute ni hin mei thianglote kha la in, maichâm ah Lalpa ma-âng ah khan thillat thianglo, mei thianglo kha mangcha in maichâm thilte haw kha a hâl ui. Ziaphat ah chun Lalpa mei chu a hung tung ngal in a unau'n a kângtum ta ahi. Ziaphat ah chun Mosi chun Aron kiang ah bang gen em? Lalpa'n a la gen kha zia hi ahi, keima ei nai tapote kiang chun thiangtho kilang ing ka, a ti ahi. Tuzan hun ah hin i thupi, i home crusade program sung pumpi a thupi ahileh Pathian nai ti hi ahi. Pathian nai kiti hi tu hun leh tu hun ah crusade, home crusade â ding bep Pathian nai ding ahi lai zang pua. Khawvel ah mihing a siam i hi ahi chun, i dam sung zosia Pathian nai ding a la hi lai zang ahi. Mi khenkhatte haw chun buaina hun in Lalpa a nai u, mi khenkhatte hun chun a lungngaina hun Lalpa nai ding lungthim a nei uh ahi. Zia kha hi lai zang lo hi. Lalpa'n a doi chu i dam sung nikhua ah leisiat ah hinna hu i nei hun sung pumpi hin ama nai zing ding hin Lalpa'n ei doi a la hi lai zang ahi. Zia chun thupi hung kitel leh, hung kiguam gal ah hoi ka sa khop mai ah, i dam sung sia hin Lalpa nai ding i hi ahi. Zia Lalpa nai theina dan, zia Lalpa naina ding ah lampi chu lam tamtak gen thei ahi. Exodus bung 3 châng 5na khan, ahi tak ah chun Lalpa hi nai thei ahi la hilo ahi. Thuthunglui hun lai khan Lalpa hi a nai haksa khop mai ah. Exodus bung 3 châng 5na khan bang gen em? Mosi kiang ah Lalpa'n, ei nai kin, hung nai kin. Horeb tâng ah Mosi belam a chin lai ah khan, a sungpa Jethro belamte a chin lai ah khan, Lalpa Pathian chu Mosi kiang a va kilâk a, ziaphat tak ah chun hambuk lak in Lalpa Pathian chu va kilâk a, zia chun meiko in a va kilâk a, meiko hambuk lak a kilâk napi, meiko hin a pia zia ham hing kha a kâng lo ahi. Ziaphat ah chun Mosi kha lungkham ma ma in a va en a, Ziaphat a chun a Lalpa Pathian chun Mosi kiang in, ei nai kin, a ti ahi. Lalpa hi chu nai thei hilo ahi. Lalpa hi chu nai thei ahi pua. Lalpa kiang na hin chu um thei hilo ahi. Zia chun Mosi kiang khan Lalpa chun, ei nai kin, la keng kipat kengtudap kha sut in, la umna chu mun thiangtho ahi, a ti ahi. Johan vang vang khan a mêl chu nisa sat vang lai tak gual mai ahi. Zia chun Lalpa mêl kua'n en ngam ding a hem? Lalpa mêl kua'n mu ngam ding a hem? Ama mêl chu nisa sat vang lai tak mai hi ti ahi. Kua nisa sat vang lai tak mai kichian tak mai en di? Kuama'n ki en theilo ding ahi. Zia gual chun Lalpa mêl hi chu et ngam hi lai zang lo ahi. Lalpa mêl et ngam malak sâng a ama hi nai ngam le hilo ahi. Mosi kiang in Lalpa'n, ei nai kin, la umna chu mun thiangtho ahi, a ti ahi. Zia tiang hung chia suk pek a hin, Lalpa nai theina hun lemchâng tak mai i nei ta ahi. Zia chun Lalpa nai theina hun lemchâng tak maite i nei a, Lalpa bel theina hun, hun phate haw i hung nei ta ahi. Lalpa umna taphot chu mun thiangtho ahi. Lalpa naitute â ding ah chun thiangtho Lalpa i kipuang zel sek ahi. Zia chun Lalpa naitute leh Lalpa beltute thiangthona nun hi a poimaw khop mai. Ziak ah chun thilphalo bawlte haw, khawvel ah a la kitâtbuak ta lak law tasate haw hin Lalpa umna mun hi a kicha ua, Lalpa umna mun hi a lau sek uh ahi. Zia chun unaute haw, tuzan hun ah hin i home crusade programte mangpha chuam ding ah hin i kichial nawn thak kit ahi. Zia chun thilphalo bawlte'n vâk a doi pua ahi. Johan bung 3 châng 20na khan a gen a, thilphalo bawlte'n vâk a doi pua, vâk in le a um nuam pua, a um nuam lo hi a ti ahi. Zia chun eima gitlona, phatlonate ziak ah hin Lalpa mêl hi i muchian zo ngai sek lo ahi. Zia chun thilphalo bawlte leh mani nopdan a umte haw hin vâk hi a doi pua ua, vâk in le a um nuam ngailo sek uh ahi. Zia chun unau, tulai tak la dinmun hi bang dinmun a ding le hem? Nangma la dinmun bang dinmun a ding le hem? Lalpa'n a hung doina hi bang dinmun hem ti kingaitua thak a poimaw tak zet ta ahi. Tulai khawvel gam ah hin i vak ngaitua hileh, hipi ziakin khawvel hi a kichok a, khawvel lungkham dipdap in a um a, a beidong khop mai. Mipil pilnate le suktawm in a um ta, mi lemhete lemhetnate le lemhetlona'n a sâng gam ta, lekha thiam leh thiamlo thu le hi ta pua, khawvel a lungngai ta hi unaute haw. Zia khawvel lungngaina kâl ah hin chu aw, buaina hipi vang ah mi a buai zing lai hin, ning khat ah kikâptua dingte, ning khat ah kido dingte, gitlona sualna bawltu leh sualna bawl chal chal, phatlona lam kipat hung kihei a, Lalpa mêl hawl talo gam khawvel a chêng ta ahi. Zia chun hipi ziak ah mi a buai lai in ning khat ah kikâptua ding vaisawm ah kithat kimatna gam khawvel a chêng ta ahi. Zia khawvel hi chu a lopina tawh mangthai ding ahi. Zia khawvel hi chu a nopna tawh mangthai ding ahi, a genthei umna tawh le mangthai khawm ding ahi. Zia hi chu a sudik ta khop mai ahi. Zia chun khawvel hin mihing siamsate hi chu a lulul talo ta, gitlona in i kitâtbuak gam talo ta. Zia chun Lalpa umna vâk lak hin chu i um ngam talo ahi. Lalpa umna vâk lak a umna, um malak sâng ah vâk thilhitheina le kidoi talo ahi. Zia chun hi leng kâl ah mani lawkna ding bep ngaitua, hi leng kâl ah mani lawkna ding bep ngaitua, a genthei zaw tumte thiampuk ah mani tumpi ding bep kingaituana gam hin chu Lalpa thase talo ta ahi. Lalpa thagau hi a thase talo ta hi unaute haw. Kingaitua thak hitiu. Home crusade program mun tin in, YouTube vel en a, TV vel i hung en a, i at lai leh hun tam zaw Pathian thu kithiam tak takte sermon i ngaitha. I phone i at lai leh thugentu ngai ding a um a, TV et zing lai leh Pathian thugentu ngai ding a um a. Zia ban ah chun late haw i vak ngaithâk ahileh, Lalpa thagau pawlna chang ah Pathian lam ah kile kit, ama lam ah kile kit, ama nai theina ding lampi la in leh ei kawkmu tam ta khop mai hi. Maleh zia lam pangkai thu ah hin chu i beng a ngong gam ta ahi. Mun tin u maleh mu chian pua'n tin u, hen tin u maleh he chian pua'n au ti kha i gam khawvel hin tung gam ta ahi. Zia chun unaute haw, zia hi leng phalote leh hipi kâl mani lawkna ding bep hawl ah, sum diklote la khawm ah kikhol sâng ah hin van go kikhol khawm zaw dingin tuzan hun hin i kichial thak kit ta ahi. Hausat nopnate ziakin a vâl hial ah kikailut, genthei chagate â ding khual lo ah, mani gilpi â ding leh mani lawkna ding bep ngaituana gam khawvel ah hin chu Pathian thagau hi um ngam, a um pei talo ei ve. Lalpa hun tabetu in nangma chun hung tung hen la hileh, Lalpa naitu la hi nem ti hi kichian ding ahi, unaute haw. Zia chun Lalpa naitu i hi theina ding ah chun, mani lunggel ah kisik ngawi, eima lunggel ah kisik ngawi ngawi Lalpa lam bêltute kiang ah hin chu Lalpa chu a kipuang nuam ei ve. Tuzan hun ah hin Lalpa kipuan nopna, Lalpa kipâkna ding ah hin i lungthim kot hong thak kit ta hitiu. Zia chun mani bep bit ding, mani bep bitna ding hawl ah, Lalpa lam dotsak talo, ama hâtna mai suang ah umna gam khawvel ah hin chu Lalpa thupiak hi chu zuina ding lampi um theilo ahi. Zia chun unaute haw, eima kigelna, eima lungthim, eima thinlung ah, i thinlung ah haksatnate i tuak zing lai in, eima lungthim ah buainate i tuak zing lai in, i buainate sufel ding leh i lungngainate thamuanna ei pe ding Khrista lam en zing kawm in chia hitiu. Zia chun Pathian kipuanna eima lam in a hung tun sâng in, khawvel lam thil ah kipuanna hi ngaikhawkna gam khawvel ahi zo ta ahi. Zia chun unaute haw, la phuaktu'n bang a gen em? Kipuandawna hi malsawmna bukim ahi, a ti ahi. Aw khai, leng leh lalte leh vaihawmtute ma-âng i kipuan zing lai in, amahaw chun ngaidamna ei chansak ding uan le, khenkhatte haw chu a gitlonate tawh kiguan in jail in kum ni kum thumte haw a tânsak nalai u. Zia chun ngaidamnate haw a channa ding ah chun zep leh vokte haw tuak nalai hi. Maleh ngai ti mu unaute haw, Lalpa Pathian ngaidamna i chan theina ding ah chun Calvary in Jesu Khrista'n a thuak zo ta ahi. Zia kineppitute leh zia zuitute, zia changtute chu hi ta chun Lalpa lam nai thak kit dingin i kichial uh ahi. Zia chun unaute haw, kipan thak kit hitiu. Lalpa lam nai ah kihe, maleh ama a duâmna la mangthai gam ta. Lalpa Bible thiangtho tak maite haw i sim zing ah, nisin a hat tak mai tai ah kingai zing, maleh ama thinlung Khrista chêng talo gam khawvel ei tai. Zia chun unaute haw, kingaitua thak kit ta hitiu. Tulai Khristian kei kitite haw, pawlam mai ah Khristian a kitam ta. Bible suitute leh simtute haw leh mite mitmu â ding ah kilawm mai tai. Unaute haw, la Bible sim tam ziakin Lalpa kipâk pua'n tin, nangma la kikhop tam ziakin Lalpa kipâk pua'n tin, Lalpa'n la lunggil, a lunggil a nai a hem, la lunggil a nai hem ti kha Lalpa'n a chet zaw kei ve, unaute haw. I Khristian hinate haw hi eima hin uniform mai in i mang a, uniform mai in i mang a. Lalpa chun lungthim lam tetu Pathian hin i lungthim lam et phat tak chun leh kidak um sa kei ve. Kidak um a sa talua hi unaute haw. Ziak ah chun unaute haw, Lalpa lam i nai theina ding ah chun, Lalpa i bêl theina ding ah chun, pawlawng mai ah nal hilo in lusung gil lam kisiam thakna Lalpa'n a doi zaw ahi. Kingaitua thak tiu, i chiana gam khawvel hi chu ning kital um ta hi. La phuaktu'n la gen kit bawk a, mithiangtho leh van kona changte â ding chun khawvel hi umna tâk ahi ta puai a ti ahi. Unaute haw, mite'n mithiangtho hung ngai zing lai in, nangma thinlung ah hin mithiangtho la hi, nangma, nang leh nang kichian ding ahi. Zia chun mithiangtho la hi na em? Lêpgûkna mun ah masapen la hi em? Nêkgûkna mun ah a masapen la hi em? Huaihapna ding mun ah a huaikhawm tam pen hi ding la gua em? La guat ahi chun kingaitua thak in, Lalpa la nai theina ding chun a hung dâltute zosia paithâk a ngai ta ahi. Unaute haw, Pathian i nai theina ding ah chun ei dâltu zosia paithâk a poimaw tak zet ta ahi. Pathian sâng a hipi la um zaw a gel, Pathian sâng a vaihawmtute la um zaw a gel. Zia chun unaute haw, masapen Lalpa Pathian hi koi chungnung phot hitin, a nuai in vaihawmtute, khawvel vaihawmtute leh sawlkâl nasep hi khoi koi thupi zaw hiti. Maleh zia chu aw, i Khristian nun tawh kituak ah i koi a poimaw tak zet ahi. I Khristian sakhua, i dinmun tawh kituak ah koi a poimaw tak zet ahi. Thuoina hi Lalpa thuoina ahi. Vaihawmtute thuoina hi Lalpa thuoina ahi. Zia chun vaihawmtute thu awi, awi kawm zing ah Lalpa Pathian hi a chungnung pen ei koi ding a poimaw tak zet ta ahi. Ngai ti mu unaute haw, natna lak ah kikoi kâng deu deu gu, maleh khawvel lam tu chak zing a i tam ta ahi. Natna lak ah kipat bitna ding hawl ah khawvel lam ah tum deu deu a kitam ta ahi. Zia chu hilai zan hun unaute haw, bitna ding la nei a, bitna ding la hawl ah, bitna ding la doi hi chun Lalpa tuchak in. Zia chun Lalpa tuchaktute leh Lalpa bêltute haw chu a nisin hinkhua in kisiamthakna nun a nei sek u. Zia kisiamthakna nun neite chun Lalpa kipâksak sek u. Zia Lalpa kipâksak sektute chun Lalpa nisin in a nai sek uh ahi. Unaute, i lungkham i beidonna hin Lalpa'n ei helo ahi tin ei he talua ahi. Dan a khan le la i sa ta. Ka genthei lai hin ama'n a âng sung in ei pa hi. Aw Khrista, ka gitlo chiang pupa chu ka hepi ahi, a ti ahi. Zia la phuaktu in a mu chian khop mai hi. Unaute haw, i genthei lai in Lalpa'n ei puaknatpi lo hem? Ei puaknatpi e. I genthei lai in Lalpa'n a âng sung in ei pa hi. Khrista, i gitlo chiang pupa chu eima'n le hepi ding ahi. Unaute haw, Khrista nangma'n la hepi nam? A hung hepina nangma'n la hepi thuk nam? Tu zan hun kingaitua thak in. Khrista i batna chu, ama i lei batna chu hepi thuk chau hi ei ve. Lalpa'n thil dang tamtak ei phut lo hi aw unaute haw. Lalpa Pathian chu la lunggil zosia'n, la ngaituana zosia'n, la hatna zosia'n la hepi ding ahi. Zia chu dan sukbukimna ahi a ti ei ve. Zia chun Lalpa'n ei phut hi dangka sana ei phut pua maw? I mêlhoina, i mêlphatna, i pilna, i chitna, i thiamna, i hausakna Lalpa'n ei phut lo hi. Lalpa'n ei phut chu Kalvari ah hepina hung latsakna gual in eima ngei in le Khrista i gitlo chiang pupa chu i hepi ding hi mai hi. Haksa lo ei ve unaute haw. Maleh Lalpa hepi ah, ama nai sâng in khawvel lam hi nai zaw sek a, ama nai sâng in khawvel thu a nêk guk châk gukte i bawl sek ahi. I gam sung ngaitua ti mu unaute haw. Hi natna hi leng phalo hung ma, lockdown hausakna ding a mangpha chuam a kitam ta hi. Ngaitua thak u, kingaitua thak hitiu. Genthei chagate â ding a nêk leh châk hungte haw hi, a hausate'n a kichawk zung zung, a kikoi zung zung u. A gentheite a genthei deu deu, a basamte basam deu deu, a laute lau deu deu, haksate haksa deu deu na gam khawvel ei ve. Zia in unaute haw, genthei chagate â ding a hungte haw la hi bang tak mai chiasak lona gam khawvel a chêng ta hi. A bîk tak mai in ei India gam sung, India gam sung lak ah le zimchai Manipur gam sung, zia lak ah chun lei chu a chânpu leh khawksia diak ei ta ve unaute haw. Unau khat, inkuan khat tawh bang kisuikhawmna gam ahin, phung leh châng ah kikhenna gam ahi, chi leh nam ah kidaidanna gam ahi, hausa zawng leh vai kikhenna gam khawvel ei ta ve. Bangtin em Khristian gam ka hi kiti ngam, kigel thak hitiu unaute haw. Zia chun genthei chagate â ding ah hungte haw hi mi hausa nei zaw tumte'n kilâk lut a, mani tumpi lam kikhol a, mani gilpi vana ding kingaitua a, nêk guk phalo ate, sum thianglote la khawm ah insak gua kitam ta ahi. Zia chun la Khristian nun bit zo pua'n a. Zia chun i Khristian nun bit zo lo ding ahi aw. I Khristian nun a bit theina ding ah chun Lalpa'n ei nai zing un a ti ahi. Lalpa'n ei nai zing un a ti ahi. Lalpa i nai zing a poimaw khop mai hi. Zia ding ah chun a lampi chu i gen ta hi. Khrista i gitlo chiang pupa chu i hepi ding ahi. Aw, gamlapi ka mu in a lopina'n ei salvâk hi. Gamlapi ka mu in a lopina'n ei salvâk hi. Ama hoina chu lili pâk leh zingsawl sâng in le a hoi zawi a ti ahi. Ngai ti mu unaute, khawvel ah hin chu aw khai, thil hoi tak mai tepina ding ah chun pâkcha a hoi tak mai ngai ei ve. Thil a hoi tak i tepina ding ah chun a hoi, khawvel mitmu a hoi pen kha i lâk zel ngai hi. Maleh zia haw chun a tuk zo puai. Lalpa Jesu Khrista mêlphatna chu zia haw chun a tuk zo puai. Lili pâk hoi leh zingsawl sâng in le a vâk zaw, a mêl chu a hoi zaw ahi. Khrista muchiantute leh Pathian hechiantute chun a nai deu deu u, a nai deu deutute chun a ngai deu deu u, a ngai deu deu u leh a um nai deu deu u, a um nai deu deute chun a sualnau a hemil deu deu u. Thiangtho in Lalpa chu a be sek uh ahi. Kingaitua thak hitiu unaute haw. I chênna gam khawvel hi aw khai, Pathian thu Bible sim sâng ah phone et nopna gam, ahiloleh thu ngaithâk sâng ah tawt thute haw, thuman theilote a ngaituana dulna gam khawvel hi ahi. Lalpa'n hun pha ei piak hi chu a pa mai talua ei ve, mual liamsak da hiti aw. Dan a khan hun masa khan lei vak gen ta. TVte haw et lai in sermon ngaithâk ding tamtak la um a, Pathian thu gen thiam tak takte haw'n a gen um a. Phonete haw le a tai leh live a te a um a, live lo a te le a um a, doi hun un a mêkdaw chat chat thei. Thupite haw le i doi doi khai ziak a le hung pawt mai, sermon ngainop tak takte haw le hung pawt mai. Maleh zia haw ngai sâng ah chu chu nopchênna, zia haw ngai sâng ah khanglai khangthakte â ding biakin, zia haw ngai sâng ah chun mani lungthim nopna ah PUBG kihelna gam ah te um a, PUBG kihelna bep hilo ah milim thânghoi tak takte haw en sek a, Lalpa'n hun pha ei piak i neisa chu mat phat chu a ngai ei ve. I khangdawng lai hun ah Lalpa i nai lo leh bang tak a nai ding i hem? La têk hun ah thi dingin kigoi kin, la têk hun ah thi khel lo mai thei la hi, la khangdawng hun lai tak ah thi le mai thei la hi. Zia chun unaute haw, i neisa hi mat phat chu a poimaw khop mai hi. Ziak ah chun sermon hoi tak takte haw hi ngaitha in, khawvel thute haw hin kitât buak lo in, ziate haw hi chu a nuai nung lam ah koi zaw in, sermon hoi tak takte haw hi ngaitha dingin i hun hi mang phachuam dingin kisa hitiu. Lockdown mang phachuam, mun tin a um tin leh Lalpa naina'n i mat phatchuam ding hi i kidoisak khop mai hi. Zia chun Lalpa naitute chu, Lalpa hawltute chu, Lalpa Pathian bang gual a gen em? Keima ei nai tapote kiang ah chun keima thiangtho ah kilang ing ka tin. Keima ei nai tapote kiang ah chun keima thiangtho ah kilang ding ka hi. Mi zosia âng ah chun chawisan a um ding ka hi, a ti ahi. Ngai ti unaute haw, Lalpa nangma mai ma âng ah hin a buak kai na kilang em? Kilang lo e, Lalpa a thiangsa ahi. Lalpa a thiang zing a, Lalpa a thiangtho zing ahi. Khawvel ah mihing thiangthona pen hileh Lalpa thiangtho lona pen sâng in le a thiangtho lo zaw nalai. Zia chun keima ei nai, keima hawltute kiang keima thiangtho in kilang ing ka tin. Keima umna mun hi vâk mun ahi ziakin, zia mun a hung dingte chu thiangtho ding uh ahi, Lalpa'n a ti ahi. Unaute haw, tu zan hun ah hin Lalpa i nai theina ding chun eima in i paithâk ding tamtak um ei ve. Lalpa i nai theina ding chun zia khawvel buak kai zosia i sawp thâk a poimaw hi. Zia sawp thâkna theina ding leh nai theina ding chu a kichian ahi. Zia kichianna chun bang ge, zia kichianna chu khoi tak mun a kichian hem? Pathian i nai theina ding chu Lal Jesu Khrista hi a la hi ahi. Unaute, Lalpa Pathian i nai theina ding chu Jesu Khrista, i Lalpa Jesu Khrista hi a la hi ahi. Kalvari tâng ah Lalpa Jesu Khrista'n gamla tak mai a um ah, Pa tawh kikâl tak mai um kha ei koi nai ta. Kalvari tâng in thisan in ei su nai ta ahi. Zia chu unaute, Lalpa Pathian i nai zing theina ding chu Lalpa Jesu Khrista lam en zing ah, Lalpa Pathian nai zing ding ah hin tu zan hun in Lalpa âng in thupukna siam thak kit ta hitiu. Lalpa ngaidamna i chang a, Lalpa hepina i donna hun i nei sung ah, a huang sung ah hin chu Lalpa nai ding hi i kisak a poimaw khop mai hi. Zia chun Lalpa Jesu Khrista'n Johan bung 15na kha i vak sim ahileh, Johan bung 15na khan bang a gen em? Kei grep gui tak chu ka hi, kei grep guipi chu ka hi, nanghaw hi a pa a bâkte chu la hiu ahi, a ti ahi. Zia chun unaute haw, Lalpa Pathian i nai theina ding ah chun Lalpa Jesu Khrista tawh kizop zing nun hi a poimaw khop mai hi. La sepna mun ate la ginum ah, la umna mun ate la ginum ah, la mihing chanpite â ding a ginumna la mat sua lo ah, khoi tak mun la umna leh Khristian nun la hina kha la kihetmil lo ah, Lalpa la nai zing ah, nisin a Jesu lungthim la hepi ah, ama bep chu lawipha la nei hi chun Lalpa nai hi mai ding la hi, Pathian nai hi mai ding la hi. A chuam bik a va nai kua ki unau. Lalpa Pathian a chuam bik a nai thei hilo ei ve. Khenkhatte haw chun diknate'n, Pharisaite haw chun diknate'n, phatnate'n Pathian mu ding a la gu ua. Maleh dikna Pathian mu e, diknate'n, felnate'n, mani leh mani kisiam kawm ate'n Pathian nai ding mu ding a la gu ua. Hi nai sai lo ahi. Lalpa hepi, Jesu Khrista hepitute'n Pathian a nai sek ahi. Zia chun la fel ziakin, la pil ziakin, nangma kha la pian a kipat a mi pha mawngmawng la hi ziakin Lalpa la nai thei puai. Lalpa la nai theina ding lampi um sun chu Kalvari a chapa Jesu Khrista thisan zan Lalpa la nai thei ta hi. I Pathian la nai thei ta hi. Ama'n kitatdawna, gitlona la mangthai ta ding tasate, ama Lalpa Pathian tawh kikâl ah a kikhen ding, kumtuang kikhen ding tasate, Kalvari in a thisan in ei kawm ta ahi. Ziakchun unaute haw, Lalpa i nai thei ta ahi. A ngaidamna, Pathian ngaidamna thupi talua ei ve. Pathian ngaidamna hi a lopi talua hi. A ngaidamna bep suang ah, Chapa Jesu Khrista jal a ngaidamna bep suang ah Pathian nai dingtute chu hita ahi. Maleh Lalpa'n keima hi ei nai intin nisin hung chial zing ahi. La phuaktu'n a la gen kit bawk kha la. Nisin in ei chial zing, aw nêm hi ngai un. Aw hepina hung zuan un, hung zuan a ti ahi. Zia chu kua'n a hung chial a hem? Ngai tiam u unaute haw, Calvary tâng ah chun Thagau Thiangtho in tuni chan a hin nangma hi Lalpa hepina huang ah hung lût ding leh Pathian i Pa Pathian hi nai dingin a hung chial zing ahi. Nisin in ei chial zing a hepina, a hepina huang lût dingin Lalpa'n a hung chial zing ahi. Zia kihetmawsa khawvel lam pang ah la bildaw zing nalai la hi chun mi lak ah mi lungsiat um pen hi ding la hi. Pathian nai sâng ah khawvel thiamna, pilna, chitna neite haw in nai hi i mihing lungthim gel ahi. Lalpa nai sâng in khawvel a mithiamte haw, khawvel a mipilte haw nai ah amau hukdam i kinepna hi chu ngaidan sual tak mai hi ei ve. I Pa Pathian, i Lalpa Pathian eima'n i bel hi. Bible ah kigen, lei leh van leh a sung a um zosia siamtu, thilsiam bul pen pen, Lalpa Pathian, Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian, i Pathian ei ve unaute haw. Zia chun chung a um leh nuai a um siamtu, tuisuagial ah khawmual um zosia siamtu, eima hi sul ah kipat ei siamtu, um masang ah bangma i hi ma kipat ei siamdoktu Pa Pathian hote kihi ahi. Milim pathian hote haw, Hindute haw, ahilo ahile mihiam mai mai khat taksang a la hotute, Buddha sakhua la zuitute haw, Muslimte haw, amahaw'n zia gual lawm ah Pathian uh a za hi chun, bangtin em eima hin i Pathian i za lo ding, bangtin i Pathian i kichat lo ding unaute haw, kingaitua thak hitiu. Lalpa Pathian hoina hi mu chian in, ama lopina hi he chian in, ama ei siamna hi gel thak in, Lalpa hin nai hitiu, kipandok thak kit ta hitiu. I umna mun hin i um sawt talo tai, i tâng den sawt talo tai. Lalpa'n hun pha ei pia, ama thu zia bangpi hawl theina ding hun ei piak hi mangpha chuam hitiu unaute haw. Tulai khawvel gam en chu thu pakhat chau chia ahi. Thu pakhat chau a chia ahi. Hi leng phalo tak mai, COVID-19 thu chau a chia ahi. Zia chun Lalpa thu hi lalsak hitiu. Zia khawvel gam en chun keima kipat pawt hen ti chiat dingin, Lalpa thu, eima kipat pawt chiat ding hen pan la hitiu unaute haw. Kisingsa thak kit ta hitiu. Lalpa lungthim sâng ah mite lungthim ding hawl zaw. Chan neilo ah Lalpa kipat lawk ding ngaitua, zia gam khawvel leisiat ah mihiam khat ve ka hi chun, ka kisingsak thak a poimaw hi, ka kihei thak a poimaw hi tin pan la thak kit ta hitiu. A ban i simna khan bang gen em? Sam 73na khan, kei â dingin vang Pathian nai um hi a pha hi. Lalpa Pathian chu kihumbitna'n ka mang in, a thilmak bawl zosiate chu ka gensawn theina dingin a ti ahi. Lalpa Pathian naitute leh ama naitute kiang chun thiangtho kipuangpa chu eima hi nai sek a poimaw khop mai hi. A sap khan a la gen chu bang hem? Kei â dingin Lalpa nai um hi a pha hi, Pathian nai um hi a pha hi. A thilmak bawl zosia ka gensawn theina ding ah chun, ama ka kihumbit theina ding ah chun Pathian nai a um hi a pha ahi a ti. Ngai tiam u unaute haw, Bible in Lalpa nai a um a phat dan hi ei gen chian ta khop mai hi. Pathian nai a phat dan hi ei gen chian ta khop mai hi. Mi tam tak in Pathian kihei mangsan u hen la, Lalpa thilmak bawl lopi tak maite haw hi mu leu le gel lo in taisan mai leu, taisan ziang ma leu le, kei â dingin chu vang chu Lalpa nai um hi a pha hi, ka Pathian nai um hi a pha hi. Khoi tak mun ah ka umna inle, company in ka sepna inle, office ah ka sepna inle, khoi tak mun ah ka kilawna inle, ka Pathian ka nai hi a pha ahi, ama hi ka kihumbitna hi, titu gingtu le hi chun Lalpa la chung kipâk ding ahi. Kilotu gingtu kha kisa la hi chun la ti a ngai thak tak zet ahi. Zia ti theina ding ah chun leh, zia nai theina ding chun Calvary a tatna kha hetdaw thak a poimaw tak zet ta hi unaute haw. Ama chun i gitlona zosia pua in, Isai bung 53na khan bang gen em? Ama chun ka gitlona, ka bawlsawmna zosia pua in, ka natna zosia pua ahi. Mite'n a va et mai un le hepina mêl in a en pua ahi. Maleh ken vang chu Lalpa Pathian a vok thi dup, a soisak gual ka la ngai in, ahi puai, ka gitlona ziak a thuak hi ti in Isai'n a la gen chian ta ahi. Unaute haw, zia thokna belem ziak ah chun nangma hi ngaidam la hi ta. Zia chun nangma kam ah hin chu Lalpa Pathian nai um hi kei â ding a pha hi ti hi nang â ding nisin la thupi hi ding ahin la kisak a poimaw tak zet ta ahi. I hun pha neite haw matkhial khâk a poimaw, matkhial khâk a lo mei ve unaute haw. Zia chun Lalpa Pathian nai theina ding ah chun, ama thiamlote haw, ama tinglote haw, a mai mai ma kilangtâklote haw Lalpa'n kilangtâk dingin ei siam ta, i gitlona zosia kha ngaidam hi ta ei ve. Sam 130, châng 2 châng 5na khan bang gen em? Aw Lalpa, nang in gitlonate haw hi la patep ahi chun la ma-âng ah kua hem ding ngam, la ma-âng ah kua hem ding thei ding a ti ahi. Ahi e, Lalpa'n i gitlonate haw a tepte hi chun Lalpa ma-âng ah ding tâk ki um lo ahi. Ding tâk malak sâng Lalpa nai tâk le ki um lo ahi aw. Maleh a nuai kha i vak sim suk ahi chun, himaleh nang ah hin chu ngaidamna a um hi ti ka he a ti ahi. Lalpa lopina chang hen la. Nang ah hin chu ngaidamna a um hi ti ka he a ti ahi. Nangma'n mihingte gitlona la tepte a, mihingte gitlona, ka gitlona, keima gitlona nangma'n la tepte zing ahileh, la ma-âng ah kua hem ding ding, mihing siam ti siam phot in la ma-âng ah kua hem ding ding a ding tâk khat cha le um puai. Maleh nang ah, nang kiang hin chu ngaidamna a um hi ti ka he a ti ahi. Zia chun unaute haw, Lalpa Pathian kiang hin ngaidamna a um a, zia ngaidamna suang ah Pathian nai dingtute bep chu ki hi ta ahi. Unaute haw, Lalpa ngaidamna i gel thak kit hitiu. Lalpa i tatdawna i gel thak kit hitiu. Zia khawvel lam ah la mit la te zing lai hin, la mit tena mun kha sâng inla Calvary lam in la mit ten la. Zia hausatna sum leh pai chung ah la mit tet lai hin, Lalpa Pathian hung tatdawna hepina kha geldok thak kit inla, Calvary a thokna thisan luang kha en thak kit in. Et nop mak tak kidang chu Calvary hi hi ei ve. Zia entute haw chu Lalpa nai sek ua, Lalpa ngaidamna hechian sek ua, Lalpa ngaidamna hechiante chun nisin in a hinpi sek uh ahi. Zia chun unaute haw, Pathian nai theina ding ah zia khawvel nunte haw i thâk a poimaw khop mai a, paithâk a poimaw tak zet ta hi. Jesu ah kipat hung pawt ngaidamna hi a kichian khop mai, a kichian talua maw. Khawvel mite hin a thil thiam ngai pua a, a hethiam ngai sek lo ahi. Unaute haw, mi zosia ngaidamna dingin cross ah thisan kha nangma leh keima tatna ding ah hung luang ahi. Ziak ah chun mêlma a la hi lai kha, Lalpa Jesu Khrista'n a thisan in ei hung tandok ta, Pa cha sak in i um ta hi. Pa cha sak a um ti leh chate chun Pathian i nai zing a poimaw tak zet ta hi. I dinna mun kienchian thak kit hitiu. I zotna mun hi kigel, ngaitua thak kit ta hitiu. Zia chun Thagau Thiangtho chun eima Pa lam ei kile kit theina ding leh ama i nai kit theina ding ah chun nisin ei chial zing a. Ama i ti, ama i titnate haw hilo in, i gitlonate haw zosia kha mi pha guan ei pom in, i gitlonate haw zosia kihetmilsak in, Lalpa nai ding hin ei chial zing ahi. Ziak ah chun unaute haw, ngaitua thak kit ta hitiu. Jakob bung 4 châng 8na khan bang gen em? Pathian chu nai un, chutichun ama'n le hung nai in a ti ahi. Pathian chu nai un, chutichun ama'n le hung nai in a, a ti ahi. Pathian chun hung nai in tin nang un le nai un ti hi lai zang lo ahi. Lalpa hi nai a, ama'n le ei nai ding hi ti hen ama lam i ngat zing a poimaw tak zet ta hi. Zia chun ama i nai theina ding ah chun, Pathian i nai theina ding ah chun a ngaidamna bep hi suak in Lalpa i nai thei tau ahi. Lalpa nai ah, ama doi gual bep a hing ding ahin tu zan hun in ei kichial thak kit ta ahi. Lalpa, midangte'n hung taisan hen la, mi'n a hausatnate haw suang seng maleh ken vang nangma bep suang ing ka tin. Ken vang nangma bep hung suang ing ka tin, nangma kiang bep ah um ding ka hi. Nangma umna hi mun thiangtho ahi'n, zia mun thiangtho chun aw Hepa, keima ngei le ka um nuam in, zia chun hin thiangtho keima hin koi inla, keima hin thil buak phalo zosia nangma'n la sil thiang ta ngal a, zia sil thianna chu hezing thei in thagau nei panpi in tin lunggil pauchapna nei dingin i kichial nawn thak kit ta hi. Zia chun ei â dingin chu Lalpa nai um hi a pha. Sualna huipi lak ah, tuifawn lak ah, natna hi leng phalo lak ah, beidonna, lungzinna, lungngaina lak ah i kihumbitna chu Lalpa bep hi hi ahi. Zia chun kihumbitna kulpi lam zuan in, i Lalpa Pathian nai thak kit in, ama hin thiangtho nei in, zia neitute chun a gensawn kun eima'n la gensawn dingin tu zan hun in i kichial thak kit ta hi. Lalpa thilmak lopi bawl i ti sek a, Lalpa thilmak lopi bawl ahi pua. Lalpa'n a hina mawng, Pathian hina mawngmawng chu thilmak mihiamte'n i la ti hi ei ve. Sukdam theina a mak e kha i ti, mak ngei de kawm, Pathian min in mak a hi kit ahi. Zia chun Lalpa thilbawl hi chu mihiamte â dingin a mak vek hi ahi. A malsawmnate haw leh mihiamte â dingin a mak a, a sukdam theinate haw leh mihiamte â dingin a mak a, a thilbawl theina zosia mihiamte'n gen zaw sen hilo ahi. Zia thilbawl theina ma-âng ah chu um ding leh, zia thilbawl theina mun ah chu um ding leh, a mun thiangtho lut ding ah chun Lalpa'n tu zan hun ei chial ahi. Zia chun unaute, Lalpa nai thak kit in, a thilmak bawl lopi tite haw gensawn in, midangte â ding ah chanchinpha tuntute hi in, sermon masa i la ngaithâk gual in, en ti unaute haw, chanchinpha hung tuntute keng a mêlpha ahi. Zia chun mite'n Khrista hepina hi a mu chian u, mite'n Khrista tatna hi a mu chian phat tak ua leh, khawvel in chuan dang zo ngailo sek ei ve. Khrista nangma'n la mu chian tak tak ah, tatna nangma'n la het chian tak tak ei chun zia khawvel thilte nung nang zo lo ding ahi. Mite'n Khrista tatna het chian u, gamthim gam ah te'n a chia u, missionary a haksa tak tak in a um u, ne lo dawn lo in a um u, vokna kâl ah soisakna kâl in a um u, zia bep chu le lo in a thi tiang hum in mi a chia zing lai ua hin, nang hun pha la matna hin chu Lalpa kipâkna tâk la hi puai ti kihet chian inla, Lalpa tatna hi het chian in, Lalpa Pathian nai thak kit ding ahin, tu zan in la lunggil in kingaitua thak kit ding ahin Jesu min in ka hung chial ahi. Zia chun unaute haw, i dinna mun, i umna munte haw he chian thak kit in, Lalpa lam ah kile kit thak kit in, Lalpa bep suang in, ama umna mun chu mun thiangtho ahi. Zia mun thiangtho um ding leh zia mun thiangtho a chawldam ding ah chun chia dingtute leh Lalpa naitute chu nun thiangtho nei ding ahin tu zan hun ahin, a thu i gente chu Lalpa'n ei malsawm piak ta hen. Pathian thu lopi tak mai revival speaker tangval S T Satboi a pat in i ngaitha zo tau a. YouTube a Home Crusade a la zawmte leh a la thiltute zosia Pathian thagau pawlna leh a malzawlna i chan chiat uh kinêm ahi. Tu'hin Pathian chawihoina la khat sa i tin u, zing le le um zawm kit ding ei hun bipangai hin, thiltute zosia'n, lawi leh paiteu, inkuante, YouTube linkte le la share in, kochuamte'n hipi ziak a kikhop theilo hun ahin, zia Home Crusade program mangcha hin Pathian tawh la kipawl ah Pathian a la buan khawm dingin a vêl in kichial u hen la. Tu'hin Pathian pâk khawm dingin la puitute i chial tau ahi. Christian number 292. Lalpa chu ka va mangsan ta, sual mun thimte haw tam maleh le, a hepi aw nem in ei hun ko, ka cha hung in vak nang nawt kin ei ti. Lalpa lei kona aw nem ka hiam, hung ngawn le thianglo pum in ka hung hi, nangma a suan ding hi ka nei puai, ei ngaidam in Lalpa, ei ngaidam in. pauchapna nei tiu. Lalpa, ka hi bang bang un suang ding neilote, mi fellote ka hiu a, i zing ta maleh le chasak in ka um u, la kiang kipâk thu ka hung gen ui. La hepina thuk in a sâng a, ka gitlo dungzui in ka chung in vaihawm le chun Lalpa, tulai hipi hin le suakcha pua'ng ka tin uh, ka insungteu a le Lalpa, kuama a dam tâk ding le a dam thei ding le um talo ding ka hiu. I zing ta maleh la hepina lamdang tak mai in la chate lei enkol a, la kochuamte lei enkol a, hun pha lei pe to zel a, tuzan ka programteu le zo kit thei ta ka um ziak un la kiang kipâk thu ka hung gen ui. Lalpa, a la thiltute zosia leh, aw, zia program a la uptute leh a la entute zosia â ding ah thagau lam leh taksa lam ah maljawlna donna hi thei dingin, mat tâk lo program ka siamteu, a siamtute le tinglo tâklote hi nangma'n hung mang thak inlang, Lalpa, mite lungthim ah nangma'n thu gen thak dingin le ka hung don kit ahi. Lalpa, tichu ka kochuamteu â ding ah thagau lam ah kichawl thakna leh Lalpa, kalsâng se bena ka mat thei ding un ka programteu nangma'n Lalpa, umna lai dingte le lungsiat tak mai in ka speaker dingteu hita hen lang, la puitute hita hen lang, Lalpa, chanvo chanmun nei zosiate â ding le ka hung dotpiak kit ui. Lalpa, tichun, tuzan hun program nuam tak lei matsak a, nangma min ah ka kipawlkhawmnateu zo thei ka um tâk ziak uh kipâk thu gen kawm in, nangma min lopina ding bep bangkim bawl to zel thei ding ka mapui piak dingin kipâk thu gen in ka Lalpau doi tak Jesu min ka don uhi. Amen.